Fa'a'dha'uka ri'ayuka, maka sesungguhnya anggota tubuh engkau itu adalah rakyat engkau. Tangan kau rakyat kita, tangan rakyat kita, mata rakyat kita, telinga rakyat kita, kaki rakyat kita. Fanzur kaifa tura'aha, maka perhatikanlah bagaimana engkau tura'aha. Tura'aha ni bagaimana engkau menjalankannya. Bagaimana engkau memanfaatkan rakyat engkau ni. Maksud rakyat itu suruhan kita. Bagaimana kita menggunakan rakyat kita ni bagaimana? Maka kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap segala sesuatu akan diminta pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tangan rakyat, tangan tadi apa yang kerja dari rakyat. Jadi kalau rakyat bekerja, nanti yang mempertanggungjawabkannya adalah orang yang memiliki rakyat. Kita punya pekerja. Pekerja. Nanti salah pekerjaan ni yang bertanggung jawab siapa? Kita. Maka oleh karena itu tangan, ketika tangan salah, siapa yang mempertanggungjawabkannya? Kita. Ketika mata salah, siapa yang mempertanggungjawabkannya? Kita. Ketika telinga salah, siapa yang akan mempertanggungjawabkannya? Kita. Maka itulah dalam ayat Allah Subhanahu wa taala, al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari yang dikunci lidahnya, dikunci tangannya, dikunci segalanya, maka yang akan bertanggung jawab nanti adalah yaumin arjuluhum bima kanu ya'malun. Semuanya nanti akan diminta pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka agak susah kita. Tangan nanti tak bisa berbohong. Tangan tak bisa berbohong. Kaki tak bisa berbohong. Lidah tak bisa berbohong. Semua tak bisa berbohong. Karena diminta pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka oleh karena itu, wa'lam anna jami'i a'dha'ik. Ketahuilah, kata Imam Al-Ghazali, bahawa sekalian anggota engkau, satashhad alaika, maka dia akan diminta persaksiannya di atas engkau, fi arsaqal qiyamah, di pada hari kiamat, bilisanin, ketika lidah tak lagi bisa berbicara. Ketika lidah dia akan berbicara sesuatu yang nampak, yang jelas, dan itu dia berbicara ala ru'usil khalaik, di hadapan khalayak banyak. Jadi kalau menengok bahasa hadis, bahawa di padang mahsyar nanti kita dikumpulkan. Ada bahasa ustaz-ustaz penceramah, adalah nanti itu TV layar besar. Masing-masing kita ditengokkan di layar besar. Mencilok, nampak dawak mencilok. Berzina, nampak dawak berzina ketika itu. So, ada orang menonton tu. Bayangkanlah tu. Dia ustaz tu, itu kerja ustaz tu rupanya. Itu kan cakap awak esok tu. Bayangkanlah kalau menengok bahasa ini. Maka seseorang tu akan sampai nanti kepada maqam muraqabah namanya. Muraqabah tu merasa dirinya diawasi oleh Allah. Ini takkan bisa buat maksiat dia lagi. Ketika nak mencuri, dia ingat Allah. Ketika nak berzina, na'udzubillah. Ketika dia nak menggunjing orang, ingat Allah. Ketika dia nak melakukan yang haram, ingat Allah. Ini nama maqam muraqabah. Kita sampai ke tahap maqam muraqabah tu nanti. Jadi kalau para pejabat sudah sampai kajinya kepada maqam muraqabah, insya-Allah korupsi tidak akan ada lagi. Pas nak menandatangan, ingat Allah. Itu maqam muraqabah. Maqam muraqabah, susah itu maqam muraqabah itu. Nanti ada maqam muraqabah itu ke kita. Ketika nak melakukan yang haram, ingat kita. Merasa diri selalu dimuraqabah. Muraqabah ni selalu merasa diintai oleh Allah. Itu maqam muraqabah namanya. Maka qala Allah Ta'ala, yauma tashhadu alaihim alsinatahum wa aydihim wa arjulahum bima kanu ya'malun. Kemudian kata Allah Ta'ala lagi, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Apa kata Imam Ghazali? Fahfaz ya miskin. Maka peliharalah hai miskin. Miskin maksudnya miskin apa?
Miskin amal. Kita ni miskin amal. Bukan kaya. Imam Ghazali faham ni. Jagalah hai miskin. Miskin bukan miskin harta. Miskin amal. Kita ni miskin amal. Sedikit amal kita. Amal kita sedikit saja. Kalau dibandingkan dengan para auliaus salihin, dibandingkan dengan orang-orang saleh, kita ni miskin amal. Kita salat 5 waktu. Paling salat sunat kita rawatib tambah duha tambah tahajud, mungkin tambah dengan witir. Itu pun tahajud kita mungkin ayatnya inna a'tayna wal asri. Inna a'tayna wal asri. Lazab inna ko lama rasa inna je ke dibaca tarwil. Bekal pas di witir gitu pula. Dibandingkan dengan amalannya Imam Abi Hanifah. Imam Abi Hanifah berhenti tahajud ketika mati lampu, habis minyak. Berapa lamanya Abi Hanifah? Diisi oleh Imam Abi Hanifah lampunya, minyak, mulai dia salat tahajud, salat malam. Berhenti Imam Abi Hanifah salat ketika minyak sudah habis, Imam Abi Hanifah pun berhenti salat. Berapa lamanya kira-kira? Nanti Imam Abi Hanifah. Kalau kita, enggak, awak berhenti tahajud, awak mati lampu tu berhenti awak tahajud lalu-lalu lah. Jadi kalau dibanding-bandingkan kita dengan para ulama, enggak. Imam Abi Hanifah menahan lapar agar lebih khusyuk lagi untuk ibadah kepada Allah. Lama dalam kitab Khairatul Hisan fi Manaqib Abi Hanifah bin Nu'man, karangan Imam Ibnu Hajar Al-Haythami. Imam Abi Hanifah ketika lapar, dia tidak mencari makanan yang akan dia makan. Ketika itu dia sedang mencoba ingin ke tahap maqam siddiqin. Jadi bagaimana? Datanglah Imam Abi Hanifah ke tempat orang yang sedang menjual ikan. Mashwi namanya kalau di Mesir, mashwi. Tempat orang membakar ikan itu. Datang Abi Hanifah. Kan ada asap-asap yang aroma panggang ikan itu. Dihisap oleh Imam Abi Hanifah. 3 kali Imam Abi Hanifah kenyang dan Abi Hanifah pun pulang. Mengaji balik. Mengaji dengan syekh, mengaji. Itulah sampai kepada mendapatkan tahap daripada Imamul A'zam. Yang bergelar Imamul A'zam cuman Imam Abi Hanifah rahimahullahu ta'ala. Kenyang dia dengan itu. Itu makamnya orang siddiqin. Kalau makam kita orang ibtidaiin, jangankan asuk, ikan saja dia ginda yuk kenyang-kenyang. Itu makam daripada makam ibtidaiin. Jadi bagaimana? Ya miskin. Imam Al-Ghazali rahimahullah, fahfaz ya miskin. Maka jagalah olehmu, hai miskin. Hai orang yang miskin amal. Kita ni termasuk orang yang miskin amal, tak banyak. Maka jagalah olehmu, hai orang yang miskin amal. Hai miskin. Apa yang dijaga? Jami'u badanika minal ma'asi. Jagalah badan engkau daripada maksiat. Jaga badan engkau daripada maksiat. Khususan a'dha'uka sab'ah. Khususnya terkhusus kepada anggota engkau yang 7. Ini kata Imam Ghazali ni rahimahullah. Masya-Allah, Imam Ghazali di kurun yang ke-500 Hijriah. Kalau sekarang 1400 Hijriah berarti sudah berapa lama kitab ini? Sudah berapa lama tulisan Imam Ghazali? 1 abad 900 tahun, 1 abad lah. Berapa itu? 9 abad. 9 abad nak 10 abad lagi. Masih kekal tulisan Imam Ghazali sampai hari ini. Walaupun Wahaboy Salafi mengatakan Imam Ghazali ini sesat, kami tetap membaca kitab Imam Ghazali. Nak mengapa kalian? Kami berharap dengan syafaat Nabi Muhammad, berharap kami dengan tabarukannya Imam Al-Ghazali. Kata Imam Abi Hasan Syadzili, setiap ada hajatku yang susah aku mendapatkannya, maka aku memasukkan nama Imam Al-Ghazali di dalam doaku. Itu Imam Abi Hasan Jazuli. Dimasukkan nama Imam Al-Ghazali. Saya pun mencoba seperti itu. Ada sesuatu hal yang susah saya mendapatkannya. Berat saya mendapatkannya, tak bisa. Saya bermunajat kepada Allah, saya masukkan nama Imam Al-Ghazali di dalam doa saya, besoknya Allah kabulkan. Jadi antum yang belum menikah, tak laku tu, cuba pakai tawasul dengan Imam Ghazali. Ya Allah, berkatnya Imam Ghazali, ya Allah. Berkat kesalehannya Imam Ghazali, Hujjatul Islam Abi Hamid Ghazali, ya Allah.
datangkanlah jodohku ya Allah. Habis itu datang itu. Jadi tolak pula lah, terima aje lah. Iku ditolak nanti awak mencari hidungnya yang mancung keluarnya, iku yang datang mancung ke dalamnya. Itu insya-Allah nak kami nikah tu. Dapat penyakit pelalau namanya. Tahu kan pelalau? Pelalau tu berbahaya tu. Pelalau tu orang niat ke awak nak niat ke orang. Awak niat ke orang nak niat ke awak. Tu pelalau namanya. Masih banyak yang belum menikah. Masih cepet menikah. Dalam kitab Mughni an Hamalatil Asfar fil Asfar At-Takhrid Al-Ihya'u minal Akhbar, karangan Imam Al-Iraqi. Dalam kitab yang lain juga ada. Dalam muqaddimah Takhrid Ihya disebutkan man lam yaqra Ihya falam ahya. Ihya Ulumuddin kan karangan Imam Al-Ghazali tu. Siapa yang tidak membaca Ihya falam ahya, maka dia tidak hidup. Nah, itu dia. Jadi orang akan merasa mati kalau belum membaca Ihya. Baca Ihya Ulumuddin dia akan hidup. Nah, sebelum membaca Ihya Ulumuddin itu mesti kita membaca kitab Imam Ghazali yang dari bawah dulu namanya Bidayatul Hidayah. Inilah yang kitab yang kita baca. Kemudian kata ulama lagi, lau yajuzu qira'ata syai' dunal Fatihata fi shalah la qara'tul Ihya. Kalau seandainya boleh membaca selain Al-Fatihah di dalam solat, maka orang-orang akan membaca Ihya Ulumuddin di dalam solat. Begitu dahsyatnya kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali. Ini Wahaboy nak aja dia bilang kitab sesat, kitab apa ni? Wahaboy, jangguit aja nam panjangnya ke singkek. Khususan a'dha'u sab'ah. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, ya miskin, hei miskin. Kita tak ada apa yang, tak ada air ya. Ada air, ada teh kan enak juga. InsyaAllah, pekan yang akan datang kita sediakan nanti. InsyaAllah. Nanti kita sediakan teh, kita sediakan kopi. Tapi kita kajian, berbeda dengan waktu dia Rahman. Dia Rahman setelah Isya agak longgar sedikit waktu. Kalau di An-Nur nak, kita setelah salat Isya langsung kajian seperti ini. Nah, jadi sampaikan ke teman-teman kita nanti di An-Nur setelah salat, kalau bisa salat Isya di An-Nur, setelah itu langsung kita kajian sehingga tidak begitu lama waktu. Jam 9 kurang kita dah selesai. Gitu deh. Hari Selasa kajian kita kitab At-Tibyan fi Adab Hamlatul Quran karang Imam Ghazali. Saya menyediakan 30 kitab. Bagi yang ikut istiqamah ada 30 kitab gratis sedang saya pesan. Jadi antum yang ingin bermulazamah boleh silahkan tiap hari Selasa insya-Allah. Tapi jangan siap ambil kitab hari Selasa, minggu-minggu nak datang lagi nah. Jangan. Saya minta lagi kitabnya. Walaupun lewat mimpi saya cari antum lewat mimpi nanti. Kalau tak salah kitab Bidayatul Hidayah ni banyak yang punya dulu ni waktu mengaji di Durian. Mana tak dibawa lagi. Dah hilang pula kitabnya. Banyak, cari kitabnya banyak. Di internet ada, di Google ada, kitabnya ada. Bagus kitab, mesti kita punya. Karena Bidayatul Hidayah, permulaannya hidayah itu, ini di kitabnya Imam Al-Ghazali. Bagus kitab ini. Nah, tengok Imam Ghazali mengatakan, ya miskin. Hai miskin, kata Imam Al-Ghazali. Fahfaz, maka jagalah hai miskin sekalian badan engkau daripada maksiat, terkhusus anggota engkau yang 7. Kemana kaitannya oleh Imam Al-Ghazali? Fa inna jahannama laha sab'ah. Maka sesungguhnya neraka itu pun 7. Apa pintu? Neraka 7, anggota kita yang mesti kita jaga pun 7. Likulli babin, bagi setiap pintu minhum juz'an. Maka bagi setiap pintu itu daripada mereka ada bahagiannya. Wala yata'ayyana litilkal abwab, dan tidak dinyatakan secara pasti pintu-pintu itu kecuali man asallah, kecuali bagi orang yang dia bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan ini anggota yang 7. Jadi kenapa Allah membuat pintu neraka dengan 7? Karena ada 7 pula anggota tubuh kita yang sumber besar maksiat daripada yang 7 itu. Mana sumber maksiat daripada yang 7 itu? Wahia al-ainu. Pertama mata. Sumber maksiat yang terbesar adalah mata. Maka Imam Ghazali meletakkan mata
di tahap yang pertama. Karena mata orang berzina. Nak antum percaya? Pernah antum mendengar orang buta berzina tak? Pernah tak? Membaca atau mendengar orang buta berzina? Kalaupun ada, jarang. Kenapa? Orang buta nak nampak dia mana nak nancak, mana nak buruk tu dah. Orang membuka aurat tu nak nampak dia orang buta tu dia tak berselera dia. Jadi bagaimana orang buta dengan istrinya, Ustaz? Orang buta dengan istrinya tu karena dia selalu berdekatan tu pertama. Yang kedua mungkin bininya mencari kojo dulu. Dipegang-pegang abang tadi dia tu lah mulai anggap kau nak ada bangnya. Abang nak nampak tu tak apa. So dia memulai nyayo dia punya itu caralah. Orang buta, maka maksiat terbesar tu adalah mata. Usul maksiat adalah mata. Puncak maksiat mata. Dengan mata orang minum khamar. Dengan mata orang bunuh-membunuhan. Dengan mata orang melakukan zina. Dengan mata pertama kali. Maka mata pertama. Yang kedua wal udhunu, telinga. Telinga sumber maksiat yang kedua. Mata, telinga. Maka Imam Syafi'i rahimahullahu taala, Imam Syafi'i ketika Imam Syafi'i pergi ke masjid untuk melaksanakan salat, Imam Syafi'i menutup mata dan telinga. Kenapa? Mata kalau nampak beko terbayang dalam salat. Baru takbir Allahu Akbar, terbayang dia orang yang menyapuinya tadi. Menyapuinya tadi. Ada pula terbayang dia orang senyum kayaknya tadi. Apa nak dembaliklah senyum? Yo nyenyelan tadi. Telinga macam tu juga. Terdengar dia orang berbahasa kasar. Terdengar dia bahasa-bahasa maksiat. Ketika solat terbawa. Maka oleh kerana itu, mata satu, telinga satu. Kalau bisa kita tutup. Ketika hendak nak melaksanakan solat. Kemudian yang ketiga. Wal lisanun, lisan. Lisan lidah. Itu maksiat. Sumber maksiat yang ketiga lidah. Dengan lidah orang melakukan kesyirikan. Dengan lidah orang berantam, dengan lidah orang saling iri mengiri, benci membenci. Yang keempat wal batnu, perut. Dengan maksiat perut, makan makanan yang haram, makan makanan syubhat. Wal farju, farad, kemaluan, melakukan zina wa iyadzubillah. Kemudian yang keenam awal yadu, yad, tangan. Sumber maksiat yang keenam tangan, sumber maksiat yang ketujuh rijlun, kaki. Maka inilah sebabnya kata Imam Al-Ghazali, Allah ciptakan neraka 7 pintu karena ada pula di tubuh kita 7 anggota peluang maksiat. Jadi ya, mana saja? Mata, telinga, lidah, apa lagi? Perut, kemaluan, tangan, kaki. Jadi dari mata ke telinga, ke lidah, ke perut, ke kemaluan, ke tangan, ke kaki. Sudah susun itu. Ko ke siko. Turun pula ke siko. Turun ke siko. Turun pula ke bawah lagi. Siap ke bawah, ke tangan, ke kaki. 7 ni. Masya Allah, jazakallah. Terima kasih kita ucapkan ke Imam Al-Ghazali ni yang sudah mendidik, mengajar dan membawa kita kepada ini.